Amuia outou pe a whaitua te wai atu i upole nei tos fulua. O e wo whiwhilia mai a te outou e au nātu i a te outou, ma avea matou au na. Ma o toi whai atu e sili atu na manuia e talitonu i outou upu, o na latou molimau atu sa outou vaai e te au, mai lolo i e au. Amuia e matitiva i le nganga o e o mai e te au. Awa e o la tole malo le langi. Ma amuia i latou uma o e faanoanoa. Awa le a faamagaloga i latou. Ma amuia e agamalu. Awa le a whai mo latou tofi o le lalangi. Ma amuia latou uma o e fia ai ma whiwheinu le amiotonu. Awa o le a faatumuina i latou i le Agaga Paia. Amuia e alofa mutimuti vale. O le a maua le alofa mutimuti vale. Ma amuia i latou uma o e lotomaualalo. Awa le a latou vaai le atua. Mamuia latou uma o e whatupu le file mu, a wale ta ua o whanau le atua. Mamuia latou uma o e ua sawaina ona o loo ingoa, a wa e o latou le malo le langi. Mamuia outou pe a whaiwhai ma sawaina outou e tangata, ma whai mea leanga uma ia te outou e tua i pepelo ai outou ona oau, a wale outou ori tele ma fie na ua, a wale a sisilo outou tau i le langi. A wasa latou sawaina perfecta na mua ia te outou. O te tō atu i avea outou ma masimo le ele. Ai a ave sea le mai o le masimo o sea e wha masimo ai le ele. Mai le nā taimi e leto le leile masimo se mea ai na le lafo i fafo masoli vai. O te tō atu outou e whai mamalamla mo le ninu. O se a ai e whatu i se maupue pu e le lilo. Pe tutu tangata se la mepa matu i lalo se fua saito. Le ai lungo se tu ngala mepa, ma susulu tuele mamlama ye uma o fale. O lea ye fa suru atu lotou mamlama lumo le nei nuu, ia latou vaai au tou ngalunga le lei, ma vi ia lotou tama o le langi.